Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 29 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Nĩthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Twambĩĩe na vilingi wa maũvoo, tũkunĩkĩle kĩla kĩ mathangũnĩ na twĩthĩwa na ũneenany'a ũmũnthĩ. Twĩthĩawa na ũneenany'a ũkonetye nĩma na twenda kũmanya nata ũtonya kũkitana na nzaa vau mũsyĩnĩ kwaku kwĩsĩla ĩla ĩtawa kitchen garden kana kamũlũnda kanini o ka vau nza, na nata tũtonya kũkitana na moalyũku ma nzeve ala mekw'o kũĩkĩĩthya kana nĩtweethĩwa na lĩu wa kwĩana kĩla ĩvinda. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Twambĩe na vilingi wa maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũthambalile kũkonia ũneeni wake wa oyu mĩtũkĩ wa kwĩkumbĩlana na atongoi ala meũkwata mbau ũtongoi wa President William Ruto, aiweta ta ũtaĩlĩte kwoswa ta wa kũete kĩmena. Gachagua nũwetie ũneeni wa kũua nyoka na mayai ũnolotete kũelesya kana mũndũ w'onthe ũnũkwata Ruto na ũtongoi wake mbau akavetwa ũsakũaninĩ ũkĩte kwĩsĩla ũkũni wa kula. Aineena yĩla eĩvikĩte Ruiru kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri, kaũntinĩ ya Meru, mũthenyanĩ wake wa katatũ na wa mũthya wa ndambũka yake kaũntinĩ ya Meru, nũkũlilye nzama ya NCIC ndĩkose ũneeni wake ta wa kũlua kĩmena. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatetea ũneeni wake wa mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũla yu ũendee kũkunĩkĩlwa nĩ nzama ya wĩw'anĩthya na ũmwe vaa Kenya, kũmanyĩka kana nũtonya kwĩthĩwa na kũingĩanĩsya kana hate speech. Gachagua easya ũneeni wake wa kũũa nzoka na matumbĩ mayo nĩ ũneeni wa nthimo wa kwasya kana akũni ma kula kwĩsĩla ũsakũaninĩ makavetanga kĩvĩlanĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto na ateti ala me mũlengonĩ wake. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation, mniandikie barua, nitajibu nyinyi. Aineenea kũũya sokonĩ wa Ruiri, kaũntinĩ ya Meru, Gachagua easya nĩwakanisye mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana akavathũlwa nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto, ayasya yu Kindiki nĩwambĩĩe kũvathũlwa na kũvũthw'a. Nikamwambia Kindiki, wewe unatumiwa kunipiga mimi. Huyu Kasongo akimalizana na wewe, atakuhangaisha vile alinihangaisha. Sasa huyu Kindiki amehangaishwa, wanamtusi, wanamkosea heshima, lakini sisi hatujali kwa sababu nilimuonya. I told Professor Kindiki, "Don't dance on the grave of your brother, because siku moja pia utapata shida." Sasa huyu Kindiki amepangiwa. Hii watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine, na Kindiki ako kwa kiti. Na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea, ametumwa na Ruto. So wewe Professor Kindiki ujue, ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. And I told you my younger brother, siku alikutumia kunihangaisha mimi, alikutumia kunichokora na kunipangia njama. Nikakwambia akimalizana na mimi, atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja. Atameza nyinyi yote. Hata nyinyi akina Rindikiri, Kasongo atakuja kumeza nyinyi. Huyu mtu hataki mtu ya mlima. Kazi yake ni kutumia watu kama tissue paper. Kwa hivyo Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũendeea kũtetea mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, o na ketha kĩu nĩkĩũtuma anyamaw'a. Wewe Kasongo, umetubeba ufala watu ya mlima. Umetuhangaisha. Umetuhangaisha. Na mimi nasema, sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Nzama ya wĩw'anĩthyo na ũmwe vaa Kenya, NCIC, yĩ mũamba na nzama ya atongoi ma ndĩni, IRCK, nĩtangaasie kana nĩendee kwĩka ũkunĩkĩli ũkonia maũneeni ma ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale, minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, katĩ wa atongoi angĩ, maũneeni ala meũwetwa ta ma kũete kĩmena na ithokoo katĩ wa ene nthĩ vaa Kenya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ii na aandĩki ma maũvoo, kĩla kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya NCIC, Bishop Doctor Kefa Nyamweya, nzama ii nikũlilye atongoi kwĩvetangana na kũneena ndeto mbai sya kũete kĩmena wandanĩ. Yĩngĩ amũika maikũlw'a kwĩvetangana na kũtũmĩwa nĩ ateti kũandĩka ndeto ta ii mĩtandaonĩ, syĩko ila nzama ĩĩ ya NCIC ĩwetie ta ĩkwĩthĩwa ĩyosa matambya ma kĩ-mĩao. Sea Kĩmanzi ena ĩlivoti. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo, nzama ĩĩ ya wĩw'anĩthyo na ũmwe, NCIC, ĩ mũamba na nzama ya atongoi ma ndĩni, IRCK, nĩyakany'a ateti ĩũlũ wa kwĩkonia na ndeto mbai sya kũete kĩmena na ithokoo kwĩ ene nthĩ, ĩiweta kana nĩkwĩthĩwa yosa matambya ũkonia syĩko ii. Therefore, we call upon political leaders, aspirants, media practitioners, citizens, and all stakeholders to reject hate speech, ethnic profiling, and violence, and to prioritize issues of development, justice, and shared prosperity. Oou wĩ vo, nzama ĩĩ ya NCIC kwĩsĩla mwene kĩvĩla wayo Bishop Doctor Kefa Nyamweya ĩitangaasa kana nĩendee kwĩka ũkunĩkĩli ũkonia maũneeni ma ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale, minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, ngavana Paul Otuoma, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Mandera Ali Maalim Mohamud, katĩ wa atongoi angĩ ala nzama ĩĩ kũmakonany'a na ndeto sya kũete mwanĩko, kĩmena na ithokoo wandanĩ. The Commission, through its investigations and compliance department, is conducting independent investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretary Honorable Aden Duale, Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku, His Excellency Paul Nyongesa Otuoma, Governor, Busia County, His Excellency Doctor Ali Maalim Mohamud, Deputy Governor, Mandera County, Honorable John K. Waluke, MP, Sirisia, Honorable Wanjiku Muhia, Honorable David Gikaria, Tipape Naini Musa, Doctor Dennis Edson Ouma. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. Amũika namo maikũlw'a kwĩvetangana na kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti, kũandĩka ndeto sya kĩmena na ithokoo mĩtandaonĩ, o ũndũ ũmwe na kũtũmĩka ta mbũlĩli. Ĩngĩ, nzama ĩĩ ĩkũlya ene nthĩ kũkũna livoti kavinda kala atongoi mavikĩa kũneena ndeto mbai sya mwanĩko nĩ kana matambya ala maĩlĩte kwoswa kũmina syĩko ii. Let anyone recruit your voice, recruit your keyboard or your energy into the work of division. Your future as a young person depends on the peace you choose to build today. To every citizen of this great Republic of Kenya, guard your tongue. Guard your tongue and guard your timeline. Report hate speech when you encounter it. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũkũlilye mbaĩ ya Mũkamba, kana nũkũlilye mbaĩ ya Mũkamba kuma ikonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. nzikayonĩ syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Aineena nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi FM na Mũtongoi TV kuma maovisinĩ make mũsyĩnĩ wa Wote, Mutula ĩngĩ nũwetie kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩlĩte kwĩtĩkĩla kũlulutĩkw'a ona vanini, na yu nĩ ĩvinda ya Stephen Kalonzo Musyoka kwoselela ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Jacob Kyalo ena maũvoo. Ngavana Mutula aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, nĩwaweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, na ena ũatĩĩi mũnene wa ene nthĩ nthĩnĩ wa ikomo syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, vala wenda mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũlulutĩkw'a nĩ amwe ma ateti ala maũthyũũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o makenga ene nthĩ. We are with Stephen Kalonzo Musyoka as our candidate. Ti bahati nthũku, nĩ bahati nzeo. Na noonie Kibaki avũthaw'a mũno, by the way. Etawa General Kiguoya. Esie ũsumbĩka nthĩ ĩno for 10 years. Ĩĩ. Moi the same. Mutula nĩwaweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩna rekodi nzeo ya kĩũtongoi kwa kwĩthĩa ndokonany'a na ũlũsani ona vanini, kana maũndũ ma ũaani ala methĩĩtwe maitwaĩwa nĩ amwe ma atongoi ala methĩĩtwe silikalĩnĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũndũ ũla twakĩte ũte na ndono. Kenya ĩno yĩna mathĩna ma ũlũsani, ũaani, etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. We are lucky. Nyie nĩ myaka 50 gavana wa Makueni. Tũ bargain syĩndũ sitũ. Andũ ala meũka ũtwĩa mũndũ witũ ti mũseo, mũndũ witũ ndatonya, endwa avo. Na andũ ala manookie mĩtũkĩ matesĩ historia. Mutula nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe siithyũũka kwĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno mũno ila siũkwata mbau silikalĩ wa Kenya Kwanza, maikenga ene nthĩ kwa kũmanenga ilovia, vala wakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavikĩe kwosa ilovia isu. Na ĩvinda ya ũsakũani mayĩka kĩla ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou manavikie kwĩka kwa kũsakũa mũtongoi ũtonya kũmatethya. Nĩenda mũmanye nĩ mwĩna numbers. Na andũ ala matũmĩkĩte meũka kũũ maete mbesa, mamũnenge tũvesa tũnini nĩ kenda kyama kĩ Mbivilianĩ ũte nini yaku kwa nini ya ũsũũ. Mũiketĩkĩle kĩndũ kyu. Kalai ta andũ ma Ol Kalou, yai mbesa, ĩkai masiwa, mwosa gas, na mũililikana, twĩ na mũndũ ũmwe wa kwia mesanĩ. Sifuna ookie oyu. Yu nĩwambatiw'e, ang'okw'a ĩũlũ, o tũsyaĩĩsye. Nenyu, ũla wenyu, nĩmũũmena. Kuma vaa nza wa ovisi wa gavana wa kaunti ya Makueni, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Kelvin Mutuku, nĩwendie mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ sya kwongela ũatĩĩi wa ngalĩko ya ũlei kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ tũendete. Kelvin aineena kĩkalonĩ kĩmwe kya wanda nũwetie malembeta angĩ ma ngalĩko ya ũlei nĩmaminĩte kũkwatana kũvĩndũa ũteleva wa Kenya, aiweta kana we nũkwĩthĩwa aikwatany'a amũika kũĩkĩĩthya ndeto kana ndoto ĩsu nĩyavikĩĩa kwaĩla. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Clerk wa mbunge ya Makueni Kelvin Mutuku aineena nĩwaweta kana ndena ndĩi kũkwatany'a amũika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũendeea kwongela ũatĩĩi wa Kalonzo Musyoka ĩlembetanĩ yĩĩ. The only way, Governor, ya kũsinda mũndũ wĩtawa Ruto kula nĩ Ekũyũ onthe mombane ungu wa mũndũ wĩtawa Rigathi Gachagua. Na Maluya syonthe iũngana ungu wa mũndũ wĩtawa Edwin Sifuna. Ĩndĩ kana toguo? Na Akisii onthe mayũngama ungu wa mũndũ wĩtawa Matiang'i. Namo Akamba onthe tĩyũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Yu nĩnaandĩkĩa Sifuna message, namwĩa atĩ ndũũ, lakini amba ũmbumya vu kwa Linda Mwananchi. Namba ũsyoka paa mũsyĩ, tambe ũkatũmbanie syana syonthe sya mũika ũla wĩ kũũ Ũkamba, Makueni, Kitui na Masakũ. Ithyonthe tambe kwĩtha tĩ serious kũũngama ĩtina wa mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Mũtukũ ĩweta kana malembeta ala angĩ nĩmaminĩte kũkwatana ĩtina wa atongoi moo, kĩndũ kĩla mbaĩ ya Mũkamba yaĩle kwĩka. Tuheshimu Gavana Mutula Kilonzo kwa sababu ametufanyia kazi na atazidi kutufanyia kazi. Vau to sawa? Na tũimũtw'ĩka kwa ũw'o w'onthe na kwa kũthi nesa, na tũyĩeka kũvĩngĩĩsa andũ ala maũngamĩte na Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ aki tavũa ngũĩ, paaya mbaĩ itiũngama, Sifuna na Gachagua na andũ ala angĩ mayĩkala mesanĩ. Tavũa ngũĩ na katuni kaa kekwetwa na Mwengi na andũ ala angĩ, tũkaĩĩa John. Na ũyĩthĩa mesanĩ, aũme mayĩaana syĩndũ, Kalonzo ailye kamũthyanĩ ka kyaũ? Ka mesa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa Ndalani kaũntĩnĩ ya Machakos, Francis Kitaka. Mũkenya w'onthe, mũndũ ũla wĩsĩ na wĩw'ĩte ũndũ tũvinyĩĩwe nĩ maisha ala me vaa nĩ silikalĩ ĩla yĩvo, nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala matilawa mbesa sya koti, lakini tũyonaa ũthũkũmi ũsu ivika share ya national government ivikaa vaa kwitũ. Ũkamba witũ ũi nthĩnĩ wa auction. Andũ maitũ mekale mesĩ kana nĩtwĩtoetye, nĩtwaĩle kwĩtongoesya, na tũikwenda andũ angĩ maũtwatha ũndũ twaĩle nĩ kwĩka. Ndikwona ũndũ tũtonya ũngama twĩ na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka, Ndakĩtalĩ, His Excellency, tĩkamwambandoni. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩtina wa kũsinda ũnyuvani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru nĩwĩthiw'e kĩthitũ kya wĩa ĩseo ĩla ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula. Amwe ma atongoi kyamanĩ kya DCP na ala meatĩanĩte na Waweru nĩmawetie kana ũsindi wa kyama kĩu ũnyuvaninĩ ũũ ũnaĩ wonany'o wa kana Akenya nĩmatw'ĩte kũminũkya silikalĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte. Mwaka mweũ ena maũvoo. One of us is here. Our party leader is in Meru, but we have his blessings to come and escort him, and we have the blessings of people of Nyandarua and the people of Ol Kalou. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene na wa ũtanu kwa mũyũmbe ũmwe wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru, ĩtina wake kũthandĩka myakonĩ ya mbunge nene atianĩte na ayũmbe kauta na ala meũkwata mbau kyama kya DCP. No, of course, we expect that, first of all, you know that we have gotten a striker. We now have gotten a striker. In our team, we have a very good striker. You saw how he has, you know, he has started off, and once he's sworn in, I'm sure that he will now work for the people of Ol Kalou and also help us liberate this country from Mr. William Ruto. And we have to ensure that this country is out of the lies and shackles of poverty that has been put by the William Ruto administration. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula, Waweru nĩwaya kĩthitũ kũthũkũma na kĩthito ekali ma Ol Kalou. I, Sami Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Atongoi ala meatĩanĩte na Waweru nĩmaweta kana ũsindi wa kyama kĩĩ kya DCP kĩlionĩ mbunge kya Ol Kalou ũnaĩ wonany'o wa kana ene nthĩ ma Kenya nĩmatw'ĩte kũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. People of Ol Kalou stood their ground against any manner of intimidation, any manner of coercement, and even enticement through use of public resources in a bad way. So it's a new day for Kenya, and also I would say is a predicament of the 2027 elections. Hii uchaguzi ya Ol Kalou imeonyesha kinagaubaga Kenya mzima, watu watalinda kura zao, na wakilinda kura zao, William Ruto ataenda nyumbani mapema saa 2. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩwĩtie kana nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa mũvĩtũkano katĩ wa ene nthĩ, ateti na nzama ĩsu ũkonia ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027 nũndũ wa namba nene ya ene nthĩ kwĩthĩwa maĩtye mũĩkĩĩo woo kũla kwĩ nzama ĩsu ya ũsakũani. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩkalonĩ kya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonia mbanjeti ya ũsakũani, komishena wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka Alutalala Mukwana nũwetie kana nũkũseng'a mũno nũndũ wa amwe ma ateti ala meyũmbanĩtye kwilĩĩla IEBC mavĩtyo ma kana ndĩthũkũmĩte nesa, na nĩmo mekwothothea ene nthĩ kũlea kũĩkĩĩa IEBC ĩvinda yonthe kwĩthĩwa na ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya. Caro Mũnyoki ena ilivoti. Kĩkalo kĩĩ na kĩla kyamaete vamwe amwe ma ene nthĩ kuma ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya amwaitũ, amũika na ala me mamutha me mwanya kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kana kumya mawoni moo. Aineena kĩkalonĩ kĩĩ, kamishina wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC Alutalala Mũkwana nĩwaweta kana nĩ kĩndũ kya kũmakya mũno ethĩwa ve amwe ma ateti meyũmbanĩtye kũthata makoani kotinĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Kuna baadhi ya wanasiasa wanajiandaa kukataa matokeo ya kura mwaka 2027. Kwa hivyo, ikiwa sifa na heshima ya tume huru haitalindwa, na italindwa na nyinyi, tukikosa tuambieni tumekosa, lakini tukifanya mazuri tuambieni tumefanya mazuri. Mũkwana nĩwaweta kana namba nene ya ene nthĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩte na mũĩkĩĩo na nzama ĩsu ya ũsakũani, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũlea kwĩtĩkĩlana na mosũngĩo ma ũsakũani kĩla ĩvinda kweethĩwa na ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya na kwothothea ũvungũlu wa mũuo. So, ikiwa heshima na imani ya raia itabomolewa kabisa katika tume, wakati mwaka 2027 utakapokuja na kura zifanywe, atakayeshinda, wale wengine hawatakubali, na anayeshindwa pia hatokubali. Matokeo yatakuwa ni kwamba kutakuwa na fujo katika taifa. Kukiwa na fujo, hata wewe ambaye unashangilia wanasiasa na kuchukua 250, hata hutakuwa na furaha. O kavindanĩ kau nĩwaweta kana itumi imwe ila ikwothothea ene nthĩ kũlea kwĩtĩkĩlana na nzama ya IEBC nĩ maũndũ makonetye ũlũsani na siasa nthũku ila itwaĩĩw'e nĩ amwe ma ateti, vala waumbũla kana ala maĩle ũtũlwa mũtĩ nĩ ateti ĩndĩ ti nzama ya ũsakũani. Bribery na corruption, kazi ya IEBC? Kakangu yuko hapa. That is his role. Mbona hamwalaumu? Because it is sweeter to blame IEBC. Because when you blame IEBC, you are providing a journey to refuse to accept the results. Mwanasiasa akishindwa, hakubali kushindwa, lazima aseme, "Sikushindwa, waliniibia." O vamwe na ũu, Mũkwana nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ andũ ma mũika kwĩyumĩlya kũkũna kura, aiweta kũlea kũkũna kura tikw'o kũmetana na mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. When you refuse to participate in voting, that is not a protest, my young girls and boys. It is a surrender. You are surrendering your right and effectively allowing politicians to lock you out of the system. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Mule nũmwendie mũnini wa President Kithure Kindiki kwĩvetanga silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kwa kwĩthĩwa aendeeie na kũvathũlwa. Mule aineena sukulunĩ wa Sengani ũla wĩ Tala kavindanĩ kala ũkomanie na ene ianda angĩ mũveanĩ wa kĩsomo kũvingũa walany'o kana mũvango wa kĩsomo Matũngũlũ, nũwetie kana Profesa Kindiki aendeee na ananga ĩvinda yake mana kwa kwĩthĩwa President William Ruto avangĩte kwosa mũndũ ũngĩ kũkitĩa kĩvĩla kyake mwaka ũkĩte. O ta ũu, nũwetie ene nthĩ ma Kenya ta meyũmbanĩtye kũete ũtongoi mweũ mwaka ũkĩte kwĩsĩla kwĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna, katĩ wa atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mũyumbe Mule nĩ kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oveletye vathũku. Deputy President Professor Kithure Kindiki, rafiki yangu, nisikize vizuri na unisikize nikiwa Matungulu. Ukiona cha mwenzako kimetiwa maji, ukiona mwenzako amenyolewa, chako kitie maji. Bwana Kindiki, tia kichwa yako maji. Huyu jamaa anaongea anaitwa Ruku, ambaye nilikuwa bunge, akachaguliwa kuwa, nilikuwa na yeye bunge, akachaguliwa kuwa waziri. Ametumwa kukuchanganya. Mule imũkũlya Kindiki kwĩvetanga silikalĩnĩ ya President William Ruto, o ta ũu nĩwaweta kana President William Ruto nũminĩte na umya ũtw'ĩo kana akosa mũnini wake ngalĩkonĩ ĩngĩ, ateo ti Professor Kindiki. Ruto has made a deal with ODM that the deputy president in 2027 in the Kenya Kwanza administration will come from ODM. Professor Kindiki, do you come from ODM? Are you an ODM member? Deputy president is under siege from within and from outside. And if Kenya Kwanza are serious and the UDA fraternity is serious, wakanushe haya maneno. Na ve waĩlu evetange kwĩ tene na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũla weteletwe na Kenya. So, Bwana Kindiki, tunajua wewe ni profesa mzuri. Tunajua unaweza simamia ukweli. Ama mapema, utatemwa. We must claim our country back. Claiming our country back, I can tell you for free, it requires serious sacrifice. Nĩwaendeea na ũkatha atongoi ngalĩkonĩ ya vamwe ya ũlei, aiweta kana Stephen Kalonzo Musyoka nũtwaĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident mwakanĩ ũkĩte, akikany'a ĩngĩ silikalĩ ĩũlũ wa ũkenga mwene kũmũnenga ĩvaki kũsakũa silikalĩ ĩsyoke ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩngĩ. And as Kenyans, we are not going to allow you, we are not going to accept bribery, coercion, intimidation when we seek to liberate our country from the yokes of modern colonization of 200 bob. Is the sixth president of the Republic of Kenya will be Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, deputized by Edwin Sifuna. Sisi ndio Sifuna. So don't give us stories. We know exactly what we are doing and we know where we are going. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya, na ĩndĩ vau twĩkĩla ngĩthĩo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.